أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Kembali bersama-sama kita panjatkan puji dan syukur kita ke hadiratnya Allah Subhanahu wa Ta'ala, beserta salam dan salam pula semoga senantiasa tercurahkan kepada junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Alhamdulillah wa syukrillah. Kita kembali diberikan Allah nikmat yang banyak kepada kita, sehingga mana kembali pada hari ini, pada pagi hari ini kita dapat dikumpulkan Allah di tempat ini, di majelis ini. Mudah-mudahan dengan berkah perkumpulan kita ini, Allah Subhanahu wa Ta'ala mengampuni akan segala dosa dan kesalahan kita zahir batin. Dosa daripada kedua orang tua kita, dosa daripada guru-guru kita, jiran tetangga kita. Semoga pula Allah Subhanahu wa Ta'ala senantiasa memberikan kita keselamatan, kesehatan, keafiatan, dan dipanjangkannya umur dalam taat ibadah kepada-Nya. Mudah-mudahan kita semua dihindarkan dari segala macam bala musibahnya Allah. Mudah-mudahan kita berataan selamat di dunia ini, terlebih nantinya selamat di akhirat. Amin. Allahumma amin. Alhamdulillah wa syukrillah, yang mana kita sudah berada di bulan yang mulia, yaitu bulan Ramadan. Yang mana pula ini adalah satu nikmat dari Allah Subhanahu wa Ta'ala kepada kita, yang mana nikmat tersebut adalah sebagaimana diberikan kelebihan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala di bulan Ramadan ini, bahwasanya mempunyai beberapa faidah. Yang mana bahwasanya kata Rasulullah, "Fi naumi shaimi ibadatun, wa sumtuhu tasbihun, wa amaluhu mudha'afun, wa du'auhu mustajabun." Di antara kelebihan yang Allah berikan kepada kita sekarang, bahwasanya kita berada di bulan Ramadan ini, kata Rasulullah, bahwasanya di dalam tidurnya orang yang berpuasa itu ibadah. Kemudian diamnya orang yang berpuasa diberikan Allah nilai sebagai tasbih. Kemudian dan amal ibadahnya orang yang berpuasa mudha'afun, diganda-gandakan Allah. Wa du'auhu mustajabun, dan doanya dikabulkan Allah. Nah, jadi kita alhamdulillah ini termasuk bulan yang luar biasa memiliki kemuliaan, bulan yang banyak memiliki kelebihan. Nah, inggih, jadi kita harap dapat barataan, ya kah? Kenapa tadi saking bagusnya, saking diberi Allah kelebihannya, bahwasanya ini bulan Ramadan, inggih. Kita dalam keadaan tidur pun dinilai ibadah. Kita badiam, arti badiam itu napa? Muntung kada mengucap tasbih, badiam aja. Inggih, cuma kada guring, badiam. Nah, kah? Itu pun dinilai sebagai membaca tasbih. Dan di ketika kita kawa beribadah dalam bulan Ramadan dalam keadaan puasa ini, napa digandakan Allah pahalanya. Nah, inggih, yang bahkan ya kah, inggih beberapa gandaan kena. Nang sunat jadi pahala wajib. Nang wajib pun beberapa gandaan kena. Ya kah? Nah, inggih. Kemudian dan doa kita orang yang berpuasa dikabulkan Allah. Nah, ya kan? Jadi ringkasnya aja, tanda syukur kita nih di bulan Ramadan, inggih tanda syukur kita di bulan puasa ini napa? Inggih kita isi ibadah dan banyak-banyak kita memunajatkan doa kepada Allah. Ya kah, tampulu? Ya kah? Jaka ibaratnya tuh napa? Jaka ibarat iwak tuh tampulu, mayau iwaknya banyak benar. Ya kah? Inggih sakahandak. Nah, inggih tampulu jaka ibarat batu tukar tuh tampulu nang dijual urang murah. Nah, ya inggih, inggih artinya napa? Nyaman kita mencarinya. Nah, mencari tampulu. Jadi syukur ya kalah kita ada umur, syukur diberi Tuhan sehat badan, inggih kawa menunaikan ibadah puasa di bulan Ramadan dan kita isi tadi dengan ibadah-ibadah dan kita isi jua dengan banyak-banyak berdoa. Nah, inggih. Jadi syukur kita teh. Apalagi napa jar ulama jua bahwasanya Ramadan ini napa adalah bulannya pembakaran dan bulannya dimaknai hujan. Ya kah? Nah, kenapa demikian dimaknai dengan bulan pembakaran dan bulannya hujan? Nah, satu pertama, karena bahwasanya li'anna man sama fihi yuhriqu nafsahu litatma'inna bi'ibadatillah. Karena bahwasanya dimaknai dengan bulan pembakaran karena kita membakar hawa nafsu kita. Ya kah, di bulan Ramadan ini membakar hawa nafsu. Nah, inggih kalaunya hawa nafsu kita sudah dibakar, inggih tunduk lawan Allah Ta'ala, maka inya kawa baibadah. Nah, kawanya baibadah karena nafsu kita tunduk. Nah, itu dah lah, ya kah? Nah, apabila membakarnya hawa nafsu kita di bulan Ramadan, itu makna yang pertama. Kemudian makna yang kedua, Ramadan dimaknai jua demi makna matarin. Ya kah, dimaknai dengan nama hujan. Kenapa? Karena bahwasanya man sama fihi yazilu ma 'alal qalbi min ghubari dzunub. Karena bahwasanya orang-orang yang berpuasa di bulan Ramadan itu menghilangkan dosa. Inggih. Makanya kan Ramadan itu awalnya rahmatun, kemudian pertengahannya maghfiratun, keampunan Allah nih. Nah, dan akhirnya kena kemerdekaan daripada api neraka. Nah, ada maghfirahnya. Inggih, ada pengampunan dosanya. Inggih, makanya dinamai dengan bulannya matar, hujan. Kenapa tadi? Karena bahwasanya Tuhan menghilangkan dosa-dosa daripada kita, seolah-olah dosa nang ada lawan kita itu seperti debu di atas daun yang mana hilang oleh air hujan. Nah, ya kan? Ini coba kita lihat di pinggir jalan, ya kalah, ini kan daun tuh hijau aturannya, ya kah, daun kaladi, daun apa, pisang hijau aturannya, ya kah. Nah, inggih sakalinya banyak kita lihat habuk, ya kah, kuning warnanya. Kenapa tadi? Bedebu. Nah, cuma dapatnya hujan sehari aja, setengah harian aja hujan, lama-lama napa? Barasihan pulang, hijauan pulang, mengkunung pulang, ya, daun-daun tadi. Nah, kaitu jua umpamaan kita nih, 11 bulan hibak lawan dabu. Inggih, artinya dosa nih. Nah, lah, inggih, kanang dabu di muha pang ada. Inggih, banyak dabu, banyak dosa di awak kita, di hati kita, di tangan, di muntung, di mata, banyak banar dosa. Nah, inggih, 11 bulan mengumpulakan dabu dosa tadi. Nah, dapatnya sabulan Ramadan, lingis barataan habis. Nah, jadi alhamdulillah. Maka lingis dabu aja diumpamakan ulama min ghubari dzunub, daripada debu-debu dosa. Dabu lah, lain karak. Nya karak tu lawan salik tu makalahan, ya kalah, hanyar hakun lah, jin kada silik kah. Nah, ini jin kada hakun mangkunung jua, ya kalah, tagar, jin ngalih jua mah, jakanya tagar-tagar dosa jar orang ngalih tu lah. Ada ini kada daripada debu-debu dosa, diumpamakan dabu aja. Jadi sakana-kana hujan aja satumat barasih. Ya, sabulan aja Ramadannya kawa barasih 11 bulan. Jadi alhamdulillah, syukur menemui bulan Ramadan. Tahun kaina kada tantu. Ya kah? Nah, jadi kita tampulu ada umur, tampulu Tuhan ada rajaki, Ramadan gunakan sebaik-baiknya. Kada jar aku tahun ini kada kawa lagi nah puasa aja. Tahun ini aku kada kawa lagi nang pina kaya urang ka majelis, tahun kaina haja. Amun ada umur, ya kah, siapa tahu, siapa kawa manjamin awakku sihat ja, banyaknya orang sihat nang mati. Aku anum, banyaknya orang anum nang mati. Kan kaya itu. Inggih sampai umur tahun kaina, cuma garing salahnya han kada kawa pulang. Nah, jadi aja kada tahu pang kaina ya, cuma berdoa ya mudahan panjang umur, sehat badan, kawa pulang tahun. Cuma nang nyata nang di hadapan ini adalah, nah ya kah, gunakan sebaik-baiknya tanda syukur kita tah. Nah, inggih. Nah, sudahlah. Nah, inggih. Jadi kita alhamdulillah masih berada di bulan, apa, sudah berada di bulan Ramadan yang mana besar harapan kita tadi kita kawa mensyukurinya dengan memanfaatakannya sebaik-baiknya, ya kah? Inggih. Yang jelas, apa manfaat kita manfaatakan dengan banyak-banyak berdoa, dengan banyak-banyak beribadah di dalamnya. Nah, kemudian kita teruskan pengajian kita, pasal yang ke-16, cara mengeluarkan zakat fitrah. Nah, ini berhubungan aja kali lawan bulan puasa, bulan Ramadan. Napa kita ada diwajibkan inggih zakat fitrah. Zakat itu ada dua, ya kah? Inggih ada zakat harta, ada zakat fitrah. Nah, dua ialah ada zakat harta, termasuk nang dagangan, ya kah, buah-buahan, biji-bijian, itu harta ngarannya. Inggih lawan zakat fitrah, zakat diri, nah dua macam itu aja zakat. Nah, inggih. Nah, kita bahas zakat fitrah. Nah, inggih. Zakat fitrah ialah bahan makanan yang biasa dimakan penduduk seperti beras. Nah, ya kah? Nah, inggih, jadi kena zakat fitrah itu inggih apa nang dimakan penduduk di situ. Jaka ibaratnya baras kita ya baras zakat fitrahnya. Nah, inggih di lain kampung, di lain daerah ada jagung ya jagung fitrahnya. Di lain daerah ada sagu ya sagu, ya kah? Nah, kan macam-macam nih. Inggih. Ada gandum ya gandum fitrahnya, tergantung pemakannya, ya kah? Nah, inggih. Tiap-tiap seseorang wajib 3,25 liter beras mun balitar. Ya kah? Inggih, 3 liter sepertiga. Kada sawat 3 liter setengah, sebenarnya balum. Ya kah? Inggih. Atau 3 liter satu muk susu, jar sidin. Nah, inggih. Ini batas wajib. Ya kah? Inggih. Jadi 3 liter setengah berarti balabih sudah leh. Boleh lah mun labihan, bagus lagi. Inggih, kalau pang misalnya aku jar mampasakan kaya di kitab 3 liter samuk susu. Ya kah? Inggih, di orang atau 3 liter setengah sudah balabih indah. Jangan, makin balabih makin bagus. Nang tadi itu wajibnya aja. Ya kah? Nah, inggih. Alangkah bagusnya labih. Nah, ya lah inggih. Bafitrah saapa? Sabalik. Saikung itu nah lah, mun sabalik inggih balima kurang labih aja. Ya kah, inggih sabalik misalnya bafitrah, ya kah, nah inggih bagus eh. Inggih banyak bisian baras. Ya kah, inggih amunnya banyak bisian baras ya kalo inggih kaya urang jua sama ngarannya, maka boleh bagus balabih. Nah, inggih kada apa-apa handak 4 liter. Nah, inggih. Itu kalau litaran ya kah, inggih. Biasanya kalau handak memakai sunnah ada ngarannya takaran fitrah, ngarannya mud. Nah, itu biasanya 4 mud. Nah, ya lah, inggih itu memakai sunnahnya aja, kalau takarannya sama aja. Handak pakai mud tadi 4 mud, handak pakai litaran 3 liter setengah sama aja. Inggih sama aja. Inggih cuma kalau handak memakai sunnah caranya kan mengeluarkan zakatnya wajib, cara manakarnya sunat pakai mud. Nah, ada caranya jua lah. Nah, inggih. Dan bagus pian lah, inggih di lain daerah ada kita kawan bakisah bila mana orang bafitrah tu kada baras haja isinya. Ada hintalu, ada sardin, nang di baras tadi. Inggih, kenapa tadi? Karena orang kada mungkin makan baras saja, baiwak jua eh. Ya kah? Artinya bagus aja diiwaki itu nah. Ya kah? Nah, inggih ya. Biar baras lima karung, yang ada nukar iwak ya, Pak. Ya kah, inggih barasnya dijual aja misalnya tuh ya kalo. Nah, inggih cuma kan bagus haja. Kalau pang baras tulin haja kada, tambahiakan kah? Ya, kasihan orang kada kawa nukar anu iwaknya kaya apa. Nah, nang fakir miskinnya nih. Nah, jadi boleh aja nang tambahi pulang ya lah, inggih hintalu sarak-rak misalnya. Ya lah, inggih mie sadus pulang. Biar aja menyambat. Ya kah, inggih. Bagus saja tuh. Nah, inggih. Aja kembali. Nah, itu napa cara kita mengeluarkan zakat tadi atau zakat fitrah tadi lah. Nah, inggih. Nah, jadi kembali zakat itu ya kah, inggih, memang memiliki banyak faidah. Inggih. Nah, sebagaimana dalam hadis farda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ujar Nabi, zakatul fitri tahratun lis-saimi minal lagwi war rafasi. Nah, wa tu'matun lil masakin. Atau kama qala Rasulullah. Ujar Nabi, zakat fitrah itu adalah sebagai pembersih bagi orang nang puasa. Nah, jadi inggih jangan kada bazakat fitrah, ya kah? Nah, inggih. Pembersih bagi orang nang puasa. Minal lagwi, daripada apa-apa nang sia-sia, warrafasi, dan apa-apa yang menjadi dosa. Nah, jadi kita nih waktu puasa banyak nang sia-sia digawi. Waktu puasa banyak dosa nang digawi. Nah, mensuciakannya, membarasihinya, napa jar Nabi? Lawan zakat fitrah tadi. Nah, macam itu oleh. Nah, dengan zakat fitrah tadi, ya kah? Nah, inggih. Jadi kada sarana kalau pang misalnya, kan ada bahari nih kata-katanya napa aja, nang kada sangkut fitrah. Nang kada sangkut fitrah tuh nang puasa kada banyak. Iya kah? Inggih, samingguannya puasa, misal tuh kada sangkut fitrah jar. Kadada itu lah. Nah, inggih. Atau misalnya aku jar kada bafitrah tahun ini, kenapa kadang kada puasa awang? Misal. Ya lah, nah inggih. Kadada mintu hukumnya lah. Kakanakan. Inggih, kakanakan nih, ya kah? Jelas haja sudahnya ada nang kalau nang umur 2-3 tahun tuh dipitrahi kah? Dipitrahi. Padahal inya kada wajib puasa. Ya kah? Nah, inggih, artinya dipitrahi. Adapun nang basingut tadi pang wajib puasa. Kada sing puasaan dipitrahi jua lah. Nyata ai kahandaknya ya nang sabalik tadi. Kanapa garang tiwas kada puasa? Ya kah? Nah, inggih, nang kakanakan harus umur 2 tahunnya kada wajib puasa itu dipitrahi. Seandainya nih orang hanyar kaluar baranak, kaluar, kaluarnya pabila sebelum tinggalam matahari. Malam ini hari raya. Asar tadi kaluar bapitrah ma. Nah, jangan ditahani ya kalau misalnya imbah maghrib aja kaluarnya. Supaya jangan kana fitrah nih kan. Artinya pemahamannya napa, kada nang sarana kada puasa. Kalau pang ini pemahamannya amunnya kada banyak puasanya kada sangkut fitrah. Amun kada sing puasaan kada bafitrah, kada mau kaitu. Ya kah? Jadi biarpun kada puasa, biarpun tadi kada sing puasaan tetap wajib fitrah. Sehariannya puasa bafitrah jua. Ya makanya tadi kalau nya anu makin nyari dibanyaki fitrahnya, kenapa dibanyaki? Seorang wajib kada puasa makin banyak aturannya tah. Ya kah? Nah, coba ringkas saja wajib jua fitrah kaitu halah. Ini ada pilihan lah inggih ngaran inggih pamalar badahulu sudah ya Allah. Nah, inggih pamalar badahulu artinya apa? Dicari-cari banar kada sangkut fitrah lah, kada bafitrah, kada sing puasaan pang jar. Han? Ya kah? Padahal tetap wajib fitrah. Nah, inggih. Nah, kembali. Jadi napa fitrah tadi napa sebagai pembersih bagi orang nang puasa kalau ada nang sia-sia gawian, kalau ada nang dosa-dosa gawian. Bahkan ada lagi napa diriwayatkan inggih pahala puasa kita nih tergantung, tergantung kada sampai lagi kecuali dengan fitrah, ya kah? Nah, jadi tetap wajib tadi. Nah, inggih. Wa tu'matan lil masakin, dan sebagai menjadi pamakannya bagi orang miskin, ya kah? Itulah fitrah tadi. Nah, jadi ada jua bahagianya orang fakir miskin, ya kah, ketika hari raya, yaitu dengan zakat fitrah tadi. Kalau secara umum, nang ngaran zakat itu baik zakat harta, baik zakat fitrah, itu memang artinya tathirun, pembersihan. Nah, Nah, ya kalah, jadi orang nang bazakat tuh sebenarnya pembersihan. Nah, kalaunya kita zakat fitrah, pembersihan puasa. Kalaunya zakat harta, pembersihan hartanya. Nah, ya kah? Nah, inggih. Makanya kalaunya kada kita zakati harta kita, berarti kita itu napa? Harta kita kada barasih. Nah, karena apa? Pembersihan tadi. Nah, inggih. Kalau menurut istilah, nang ngaran zakat itu napa? Yaitu bahasa kita aja membaiki, menambahi kebaikannya dan menambahi keberkahannya. Itulah arti zakat. Jadi orang berzakat itu napa? Makin bagus. Orang berzakat makin bertambah hartanya. Orang berzakat makin beberkah. Nah, itu maknanya. Nah, ya kah? Inggih. Penglihatan kita aja berkurang. Ya kah, inggih, sajuta salawi ribu, ya kalau zakatnya nih, kalau sampai nisabnya, kalau harta nih, sampai nisabnya nang 80 90 gram emas nih, misalnya, ya kah, inggih, kita ganapakan 40 jutaan, misal tah, berarti kan sajuta lima salawi ribu, 10 juta 250, amun 40 juta sajuta zakatnya. Nah, ini kan kada banyak jua, seper 40. Nah, misal tuh. Nah, jangan kena diartiakan tadi, amunnya kita zakati, kita kaluarakan, berkurang harta kita, kada. Malahan babagus, malahan tambah berkah, malahan tambah banyak. Nah, yalah inggih. Itu dahulu nanya ta. Berkurang coba berkah, misal ta. Nah, inggih. Aja kembali ya. Nah, inggih. Itu zakat tadi. Waktu yang boleh mengeluarkan zakat fitrah adalah waktu bulan Ramadan, dan yang afdalnya sebelum sembahyang hari raya fitrah. Inggih. Jadi bolehkah bafitrah inggih di awal Ramadan? Misal. Jawabannya boleh aja. Nah, boleh lah. Cuma nang disuruhnya kaina mulai malam hari raya. Nang disuruhnya. Inggih. Kemudian nang afdalnya sebelum tulak sembahyang hari raya paginya. Nah, itu nang kita kalau berhitungan tingkatan-tingkatannya tah. Nang paling bagus tuh, nang paling bagus sebelum sembahyang hari raya tadi. Handak ke masjid bafitrah itu paling bagus. Cuma pinanya abut banget soalnya. Nah, soalnya handak siap-siap nih. Nah, cuma misalnya difitrahi di higa rumah, nyaman aja. Misal tah, itu paling afdal. Nah, nang baturun sadikit kena malam hari raya. Nah, baturun sadikit di bulan Ramadan. Tasarah handak, kalau kita biasa aja 2-3 hari handak hari raya kali, nah, itu boleh aja. Bahkan di awalnya pun boleh jua. Boleh lah, boleh. Nah, artinya tuh inggih. Cuma kalau handak bagus tadi malam hari raya bagus, ya kah? Nah, inggih. Nang jangan apa, imbah sembahyang hari raya jangan. Itu ampih sudah zakat fitrah, sadakah aja lagi. Nah, ya kah? Nah, inggih. Ini lapas niat mengeluarkan zakat fitrah diri sendiri. Nah, ya kah? Nah, inggih. Nawaitu an ukhrija zakatal fitrati an nafsi fardhan lillahi ta'ala. Artinya sah jaku mengeluarkan zakat fitrah daripada diriku fardu karena Allah Ta'ala. Nah, ini sabuting lagi. Ketika kita mengeluarkan zakat fitrah, inggih kan tadi napa diharuskan pamakan penduduk dan pamakan saurang. Lah, kita makan baras. Nah, kemudian baras apa nang saurang biasa makan pulang lah. Nah, macam itulah. Nah, inggih sama jua kaya zakat harta, saurang bahuma, inggih bahuma unus, ya kalo, inggih zakatnya napa? Unus jua. Jangan kena bahuma unus zakatnya ir, jangan. Lah, inggih jangan, kada boleh macam itu. Inggih, jakanya ada saman unus harganya sama misalnya tah, boleh ai. Misal tuh sama bahuma dua tiga buting misal tah, ada nang unus, ada nang cuma harganya sama aja. Kada apa-apa. Nah, ini harus samakan lah. Nah, jangan dipalar-palar, jangan lah. Nah, ingkina rusak barataan. Inggih nang jar urang bahari karena nila setitik, ya kah? Inggih rusak susu sawadahan. Ya lah, inggih sabalanga. Nah, jadi napa makan saurang jua fitrah tah lah, inggih. Saurang katuju baras nang nyaman, nang lanyap, berarti itu jua tuh kena fitrahannya. Jangan kena mana usang, mana bakutu, mantangan murah, jangan, nang pambagusnya. Ini mansuciakan kita, jaka ibarat pambarasihan tu, pambarasihan nang pambagusnya cari. Nah, inggih ya kah? Nah, inggih jangan pauhunya, karena kada jadi barasih. Ya kah? Bakutuan sudah kada barasih am sudah. Ya kah? Nah, inggih. Jadi bagus tadi, handak kembali. Nah, ini lapas mengeluarkan zakat fitrah lah, inggih. Kalaunya zakat nang harta khususnya lah, itu nang dijaga, inggih, cara mengeluarkannya, lawan cara menerimanya. Kenapa tadi dijaga? Karena kadang-kadang bisa menjadi kada sah zakat tadi, salah mengeluarkan atau salah menerima. Nah, ya kah? Inggih. Sedikit lah inggih cara mengeluarkan kah? Ya kah? Inggih, kalau harta dihitung bujur-bujur, ya kah? Nah, inggih kaya dagangan dihitung barataan dagangan tadi berapa, jangan batinggalan, ya kah? Inggih, kaya misalnya bahuma dihitung bujur-bujur, ya kah? Mun urang bahari ya kalo inggih walasan dihitung am. Ha, ya kalo inggih, inggih supaya jangan baganangan. Inggih, itu upahan padahal leh, upahan artinya itu apa ngarannya, urang maambil upah berarti kan ampun urang itu nah, ya tu dihitung jua. Nah, ini urang bahari tu kaya itu. Nah, dihitung jua. Kada wani handak mamakan kacuali dikaluarakan dahulu urang bahari. Inggih, ada lagi urang bahari bakisah lah, inggih apiknya nih, ulihan hari ini, ya kalo inggih. Kemudian apa ngarannya, di apa ngarannya, diirik lah, anggaplah diirik. Nah, berapa ulihan misalnya dua sak, dikaluarakan dua sak tadi berapa gantangnya. Nah, supaya indah banar urang bahari tah. Indah banar. Ya kah? Nah, indah banar tamakan di hurang. Nah, dikaluarakan dahulu. Kaina dikaluarakan pulang, ya kalo inggih ulihan sehari kaluaran pulang. Nah, macam itu. Jadi pertama dulu tadi nang dijaga napa, cara mangaluarakannya bujur-bujur. Inggih. Bahkan ada, ya kah? Inggih, cara mangaluarakan itu sama-sama kita napa ngarannya, bertaklid. Nah, ngarannya bertaklid, ya kah? Yang mana kepada Imam Ahmad bin Hambal, ya kah? Nah, itu cara bertaklidnya. Kenapa gerang? Karena bahwasanya bila mana kita kada bertaklid, kita Imam Syafi'i itu wajib mengeluarkannya kepada dalapan asnaf tadi. Nah, kita rajin paling badua dikiau. Ada yang saurangan ha dikiau, ya kah? Nah, kan itu cara mengeluarkannya. Kan harus bujur pulang, ya lah. Nah, inggih. Kalau Imam Syafi'i kada boleh, harus kadalapannya jar Imam Syafi'i. Nah, jar Imam Ahmad bin Hambal boleh haja saikung kah? Badua kah? Batiga kah? Nah, boleh haja. Nah, nyaka han balajar leh. Nah, inggih, mun kada kaya itu, kada sah kaina. Nah, makanya mengeluarkan yang lain inggih nang menerimanya nang bagus, nang tahu lah, nang tahu. Nah, inggih. Jadi kembali yang dijaga cara mengeluarkannya, baik hitungannya, ya kah, baik caranya tadi. Nah, inggih. Kemudian nang menerimanya jua harus paham. Nah, jangan sambarangan nang menerimanya. Inggih, lalu paujikan disinggahakan, tarimakan dulu aja. Alah, inggih. Jar paujikan kaya apa, barang haja jar, han? Misal dah. Ya kah, inggih, harus bagus jua, nang bisa jua, inggih. Mbah Guru Kapuh bari malajari napa? Karena orang nang menerima itu di antaranya nang wajib menerima orang fakir miskin di antaranya. Nah, lalu si penerima ini biasanya sidin kaya itu. Bila mana handak menerima zakat, baik zakat fitrah kah atau zakat harta kah, maka inya harus dulu jadi orang fakir, harus jadi orang miskin. Nah, kaya itu orang alim tu. Ini orang-orang nang bailmu tu kaya itu. Bapang kaya apa? Hartanya dibariakan lawan anaknya dulu. Baik secara lisan atau dalam hati. Bila mana anaknya balum balik, boleh dalam hati. Ini hartaku barataan kubari lawan anakku. Berarti aku ni fakir miskin sudah. Nah, macam itu. Nah, inggih berarti kan jadi berhak ngarannya menerima. Nah, kan macam itu caranya. Ya kah, inggih. Jadi nang orang-orang alim tu menerimakan sebagainya. Inggih orangnya sugih ha sidin. Ya kah, inggih menerima kawa lah kawa dengan tadi bapakir bamiskin tadi. Kan ada caranya leh. Han amun kada kaya itu kaya apa? Kada sah pulang nang menerimanya kada baniat apa-apa. Nah, pulang dah. Ya kah? Nah, inggih jadi kembali nang dijaga ya, cara mengeluarkannya tadi bujur-bujur lawan cara menerimanya jua. Nah, macam itu lah. Nah, inggih jadi kaji jua. Makanya balajar dulu ya kah lah, inggih aku nah handak mangeluarkan zakat kaya apa caranya. Nah, jadi lajari ya kah. Nah, inggih zakat harta kah. Inggih ya kah, demikian. Nah, inggih. Nah, jadi kembali zakat harta nang nyata rajin lah. Nah, inggih. Nah, kemudian jangan kena langsung dibagi. Nah, mudahan pian, mudahan kita ni sugih barataan ya leh. Nah, bazakat kawa. Nah, macam ini bazakat kawa. Inggih, jangan langsung dibagi. Aku handak bazakat nah tahun ini ya kalo inggih nang dizakati berapa hartanya, sa-M. Misal atau berapa nyambat. Ya kah, berarti sa-M itu 25 juta zakatnya pian. Nah, inggih. Jangan langsung dibagi. Nah, tadi jadi kiau dulu saikung badua nang paham. Nah, jadi nang badua tu kena manarimakan. Nah, inggih, inggih, caranya tah. Inggih, jadi ngini pian sarahakan ini zakatku, nah diniatakan kusarahakan lawan pian untuk manarimakan. Jar nang mandua, nang badua aku tarima zakat pian. Sudah ai, berarti harta kita ampun, zakat kita ampun nang manarima nang badua tadi. Nah, sudah ai. Nang badua ni pulang kena manyarahakan lawan pian pulang, kata-katanya bida. Kalau kita kata-katanya ini zakat harta kami nah, inggih nang dizakati sa-M, ini 25 juta. Nah, tarimakan, aku tarima aja. Itu kata-katanya. Nah, kemudian nang badua tadi pulang, napa pulang caranya? Nang kebiasaan sudah disarahakan pulang lawan nang ampun harta tadi. Ini duit pian sudah kami terima. Kemudian kami sarahakan lawan pian pulang untuk membagiakan. Nah, kaya itu caranya rajin lah. Inggih, amunnya kada kaya itu, langsung dibagiakan. Kalau tabagi nang sugih, kada sah zakat pian. Ya kah? Kada sah zakat pian. Nah, inggih, tabagi nang sugih kada sah zakatnya. Ya kah? Nah, jadi nanti nang badua tadi manarimakan. Berarti nang dibagi-bagi urang sugih nang kamana-mana, ka kampung, ka rumah-rumah itu, ya kah? Inggih, itu napa lagi nianya? Sebenarnya sudah jadi sadakah. Nah, yang sebenarnya tah, karena nilai zakat tadi sudah diterimakan nang badua. Cuma nang jar nang badua, nah bagiakan pulang urang sugih lah, pian pulang tasarah pian kamana mambaginya. Nah, duitnya sadakah aja lagi. Jadi nang sugih dapat jua, ya kah? Inggih, nang macam-macam dapat. Semuanya barataan dapat jadinya. Boleh lah, boleh, karena sudah pang tadi sebenarnya. Nah, itu caranya tah. Amun langsung pian baduit, langsung pian bagi-bagi, kada sah kaina tabagi nang sugih. Nah, itu. Itu caranya pian lah. Nah, jadi tadi kembali nang dijaga cara mengeluarkan, nang dijaga cara menerimanya. Itu aja. Ya kah? Nah, inggih. Cuma doa mudahan sugih kawa bazakat ya Allah. Nah, inggih. Jangan berdoa mudahan dapat zakat. Kenapa tadi? Jar abah guru jua ya lah, urang nang berdoa mudahan dapat zakat itu berdoa fakir miskin. Ya kah? Kenapa garang? Karena urang nang dapat zakat tu ima fakir wa ima miskin dan lain-lainnya. Nah, ya kah? Jadi bapang kaya apa nang bagus? Inggih, ada urang bazakat berdoa mudahan aku kawa jua bazakat kaya urang. Oh, kaya itu. Inggih, amun urang mambari pang sambut tu lain pulang kisahnya. Ini kan, ini perkara hati tadi jadi doa kaina. Ya kah? Nah, inggih, urang ada bazakat, mudahan aku kawa bazakat. Nah, ya kah? Inggih, jangan kaina akhir Ramadan nih banyak kadang-kadang mananai lukah. Inggih, handak ka pasar kada wani kalau pina kaliwatan Pak RT. Ya kah? Inggih, cuma urang mambari sambut, sabanyak-banyaknya sambut aja. Maksud kita tuh perkara di hati. Inggih, inggih dijaganya jadi doa pian, iya nang kada mau baduit tuh. Saurang badoa tarus saban kalian Ramadan badoa mudahan dapat zakat. Mudahan tahun kaina pulang dapat zakat pulang. Ya badoa miskin ngarannya. Ya kah? Nah, inggih. Jadi diugah sadikit doa. Urang bazakat kada bazakat tuh dapat, nyata dapat jua sudah. Ya kah? Tapi kada badoa dapat aja. Insya Allah dapat aja. Karena apa? Karena urang tiap rumah. Amunnya kada ada urangnya dibuliki urang pulang han kan nyata dapat kita. Ya kah? Inggih, asa rumah di bumi ham, di atas langit kada kawa. Ya kah? Inggih, jadi doa bagus ya lah, ini mudahan dapat berzakat, dapat kawa jua, napa? Mudahan kawa membayar zakat, membari zakat jua mudahan saurang lah. Urang babarian sembako, mudahan saurang kawa jua kaina. Kan kaya itu. Jangan di mana pulang babagian jar, janganlah. Inggih, itu ngarannya aja. Kalau kita bahasanya biasakanlah kita ini memberi. Lah, jangan biasakan kita ini meminta. Ya kah? Inggih. Cuma tadi kembali urang memberi, sambut. Itu kan jadi masalah. Cuma nang kita nih kebiasaan perkara di hati kita, kalakuan kita biasakan memberi. Jangan maminta. Aku jamun sugih kaya bus tu bari, jangan salang sugih. Inggih, amun bus ya kalau inggih, bilang kada muat kantongannya. Ya inggih aja saurang barang aja dua bigi hintalu. Ya kalah inggih bari urang jua artinya nah, agan pambukaan pian nah, makacilnya kasihan pian han barang aja. Kan macam itu. Nah, jadi belajar dari urang sugih nih. Ya kah, inggih urang sugih sesuai hartanya. Ada kita pang kada sugih, ada jua baisi ayam dua ikung haram, anu, ya hintalunya ada. Nah, hintalunya aja. Ya kah? Kan sesuaiakan jua. Nah, jadi kita belajar jua memberi. Jangan kita ini katuju maminta. Al yadul ulya, nah, inggih. Inggih, afdalu minal yadis sufla. Tangan di atas lebih baik daripada tangan di bawah. Artinya mambari lebih baik daripada maminta. Cuma mun urang mambari, ambil. Itu aja jawabannya. Lah, kadang sangka jar guru tu ja kada boleh maambil mun urang mambari, kadada kaya itu. Kadada, mun urang mambari silahkan aja. Inggih, batulisan di muka rumah, munnya kadada urangnya andaknya di lawang, han kaya itu. Inggih. Inggih. Artinya kada apa-apa kaya itulah. Inggih, jadi pemahaman kita tadi kaya di hati dijaga, ya lah, inggih, jangan badoa nang kada pas kaya itu. Kada pas kalu doanya leh. Mudahan dapat zakat pulang, itu kada pas ngarannya doanya. Mudahan dibari urang, itu kada pas, kada pas. Ya kah, inggih. Inggih, nang pas tu napa? Mudahan kawa mambari urang, mudahan kawa jua napa, manjakati urang. Nah, itu. Nah, inggih, itu nang pas tah. Nah, inggih. Nah, jadi kembali. Nah, inggih. Nah, ini lapas mengeluarkan zakat fitrah diri sendiri tadi sudah. Nah, inggih. Ini lapas niat mengeluarkan zakat fitrah saparanakan. Nawaitu an ukhrija zakatal fitri anni wa an jami'i ma yalzamuni nafaqatuhum syar'an lillahi, fardan lillahi ta'ala. Artinya, sahja aku mengeluarkan zakat fitrah daripadaku dan daripada seluruh orang yang wajib atasku memberi nafkah atasnya pada agama, fardu karena Allah Ta'ala. Nah, inggih. Jadi saparanakan ngarannya adalah, inggih. Misal kuitan kah saurang jua mambari makaninya, tetap saurang, ya kah? Inggih, biar misalnya saurang baisi anak jauh, sakulah di mana kah, inya saurang barinak, tetap aja jua saurang. Artinya kada harus sarumah tuh. Ya, ada jua nang manai harus sakincing ja, bahasanya apa, sapanci ja. Amunnya anak di lain pang kada makan sapanci saurang, ya, Pak? Tetap aja saurang. Nah, kan inggih. Ada jua nang batakun, inggih, mana dahuluakan, inggih, kadang-kadang mun yang ada nang anak kah dulu dipitrahi, bini kah? Nah, jawabannya ya kah, inggih, kalau di kitab itu napa, bini dulu hanyar, apa, anak dulu hanyar, hanyar bini. Misal, inggih. Nya pian nang kepala rumah tangganya, ya kalau yang bibinian jua, lalakiannya kadada, tetap ai pian maniatinya jua lah. Nah, inggih. Pokoknya siapa nang manafakahi, kaya itu ha lah. Nah, inggih, munnya laki kebiasaan laki, ya kah? Seandainya kadada lakiannya, binian berarti pian. Nah, pokoknya kaya itu aja. Siapa nang manafakahi, siapa nang dinafakahi, ada kamanakan, cucu di rumah, berarti saurang kah? Ya kah? Nah, itu aja lah, saurang nang, karena apa garang? Karena kuitannya kadada, paksa saurang paniniannya maharagu, berarti saurang mampitrahi. Nah, itu aja nafakahnya. Nah, kemudian doa menerima zakat, ajarakallah bima a'taita wa abaraka bima abqaita wa ja'alallahu tahura. Artinya, mudah-mudahan Allah memberikan balasan atas barang yang Engkau berikan, dan mudah-mudahan Allah memberikan berkat atas harta yang tertinggal, dan menjadikan Allah bagi engkau akan kesucian. Nah, jadi pantas saja urang nang bazakat itu napa, mendapat kebaikan. Nah, ini kemudian hartanya nang tertinggal mendapat keberkahan. Nah, dan kemudian mendapat kesucian, kebersihan tadi. Dan wajib menyerahkannya fitrah itu kepada salah satu daripada yang delapan jenis, sebagian pada pendapat Imam Ahmad bin Musa bin Ujail dari Bani Ashabus Syafi'i. Nah, jadi kalau Imam Syafi'i itu kepada nang delapan, kalau Imam Ahmad bin Musa bin Ujail, Imam Ahmad bin Hambal itu kepada sebahagian, boleh aja saikung kah, boleh kah dua. Nah, kaya itu boleh. Nah, inggih. Kalau nang sabujurannya itu adalah delapan. Innamas shadiqatu lil fuqara'i wal masakin wal amilina 'alaiha. Pertama, orang fakir, miskin, orang nang jadi amil. Kemudian wal muallafati qulubuhum, nang mana hanyar masuk Islam, wa fir riqab, inggih, kemudian apa, budak, wal gharimin, orang nang ada hutang, wa fi sabilillah, kemudian orang nang perang di jalan Allah, dan wabnis sabil, orang nang dalam perjalanan. Nah, kalau fakir miskin kita paham aja. Ya kah? Orang fakir itu maknanya nang di kitab nang ngaran fakir atau napa? Orang nang kada baisian usaha, kada bagawian orangnya, dan kada mayu inya sagan pamakannya, jelas saja sudah. Nya ada jua orang kada bausaha, cuma orang mambari ada jua. Ya kah? Inggih, labihan lah pulang. Ya kah? Ini inggih nang fakir napa? Istilahnya nih, ada jua orang mambari cuma kada mayu jua dan kada bausaha atau fakir. Amun ada usaha, ada pamasukan cuma kada mayu, ngarannya miskin. Han, sakit banar itu. Berarti kita ini kadada nang fakir miskinnya. Ya kah, istilahnya tuh bilangnya inggih ada aja pian lah, inggih cacah aja diri kita saurang nih. Di mana andaknya fakir miskin kada pinanya. Kanapa garang? Inggih, ada aja usaha. Ya Allah. Kemudian kadang-kadang labihan am. Nah, berarti kita ini sugih. Nah, ya kah? Alhamdulillah sugih berarti. Karena orang fakir, nang orang miskin tadi sakit banar. Ya kah, inggih, kada baisian usaha, kada mayu pamakannya, fakir. Baisian usaha, cuma kada mayu jua, miskin. Nah, ya kah? Nah, inggih. Jadi kita syukur berarti sugih ngarannya kita nih. Ya lah. Nah, kemudian apa? Ada di antaranya Nabi orang nang diulah pemerintah amil, ya kah, inggih, boleh menerima zakat. Kemudian wal muallafati qulubuhum, orang nang hanyar masuk Islam. Nah, orang masuk Islam tah, inggih itu bagus banar tuh dibari, ya kah, supaya mahimungi inya bahwasanya agama kita Islam ini bagus, ya kah, inggih, pambarian, pangasihan, bagus ya Allah, inggih, bahkan ada memang di daerah-daerah lain lah dikhususakan ada harta, menyalah kita ini kada banyak pang nang orang non muslimnya. Kalau daerah lain ada nang badampingan-badampingan lah pian lah, inggih, di wadah mintuha kita tuh badampingannya ada nang Islam, ada nang kada Islam, banyak ya kah nang orang masuk Islam. Misalnya ada harta inggih daripada pemerintah nang dikhususakan, jadi mun masuk Islam baju ditukarakan, ya kah, inggih, Quran, kupiah, pang bagus jadinya, jadinya himung. Ya kah? Nah, inggih, itu termasuk di antaranya wajib apa mendapat ya zakat fitrah. Bagus. Kemudian apalagi di antaranya wal gharimin lah nang tahutang. Nah, cuma tahutang di sini nang inggih nang kada kawa membayari. Lain tahutang kariditan tuh kawa aja membayari. Aku tahutang jua jar kariditan baju. Ya lah inggih kawa ya membayari, cuma dasar kada handak langsung. Itu kada, jangan kalau bang misalnya inggih, ji, ji, bos, aku tahutang nah, termasuk mendapat zakat itu, jangan, lain lah. Nah, inggih. Kemudian apa lagi nang fisabilillah. Nah, fisabilillah ini kalau di kitab itu artinya apa? Adalah orang nang berperang melawan orang kafir untuk agama Allah. Nah, itu dah lah. Nah, kemudian ada nang maartiakan pulang. Nah, jadi itu tuh makna asalnya nang sabilillah. Ada nang maartiakan nang fisabilillah itu napa? Adalah orang-orang nang berhubungan lawan ilmu. Ya kah? Guru-guru, penuntut ilmu, nang sekolah pondok-pondok, ya kah? Inggih. Diartiakan orang nih, ya kah? Bolehlah, boleh aja karena ada ulamanya nang maartiakan kaya itu. Boleh aja. Nah, ya kah? Inggih. Boleh aja. Cuma tadi kembali, kalau arti asalnya adalah orang nang perang fisabilillah, berarti kada ada sudah wahini. Ya kah? Nah, inggih, cuma ada nang maartiakan ngaran fisabilillah itu napa? Orang menuntut ilmu, pengajar ilmu, itu sabilillah jua ngarannya, ya kah? Nah, inggih. Boleh aja, silakan. Nah, kemudian kembali. Nah, itu di antara nang wajib menerima zakat fitrah tadi. Jadi kembali, inggih, itu zakat fitrah diwajibkan inggih kita pada ketika hari raya atau malam hari raya, diwajibkan ketika inggih kita sudah melaksanakan ibadah puasa. Nah, ya. Nah, kemudian pasal yang ke-17, adab-adab berkorban. Nah, pulang berkorban pulang kita, kita bahas lah. Nah, wallahu alam, mudah-mudahan ada manfaat dan barakahnya. Semoga Allah Subhanahu wa taala memberikan kita ilmu yang manfaat dunia akhirat, diberikan kita taufik hidayah kawa mengamalkan, dan mudah-mudahan diistiqamahkan dalam mengamalkannya. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala menerima seluruh amal kebaikan kita dan membalasnya dengan pahala yang berlipat ganda, dan mudah-mudahan Allah Ta'ala kabulkan segala hajat kita, kabulkan segala doa permohonan kita, dimudahkan segala urusan kita, dan mudah-mudahan Allah Subhanahu wa Ta'ala pula memberikan kita hidup beriman sempurna dan mati membawa iman husnul khatimah, mengucap la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, masuk surga bighairi hisab bersama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Amin. Allahumma.